Awese sohamba ngcono la endlini yami kwente njani wena? Ngihamba ngcono. Ngihamba ngcono njengoba ngigqokile. Utsho njani? Ugqokile nje umabhonabhona sola enhloko yakho wena. Ngabhonabhona ehlokweni. Uvilakazi. La endlini yami akusathwalwa nyalo sekuhamba ngemiriri. Ngibuye esaluni ngingasambathi. Ngibuye esaluni into ongayitsho ukuthi yo mfazami nenhluthu ezihle umuhle. Hayibo. Why ungakhona ukubona ukuthi nangingakathwali nginjani? Uzongitshela ukuthi ngikhamba bhonibhoni. Khona ubhonibhoni uyibonaphi ehlokweni nami? Nje uthi bokhokho nabokhokho omkhulu bathini nabakubona uhamba la emagcekeni mabo ungcono so bathini ngawe? Kanti umshado yiduku. Khuluma ngomshado mina ngikhuluma ngabokhokho la egcekeni la ejardini. Abomkhulu labo bathi umshado yiduku na. Ekhaya basite umshado yini hairstyle. Saloni umshado. IBhayibheli lithi Hey mana sewungiyekele ngetinganekwane sewungiyekele nje ngebonsomsomo mara station gogo wangicocela wonke fu ngisakhona senyalo oh net khona lapho nje ngabe uyahamba uyofaka liduku iBhayibheli ungaze ula Jehova nako-ke ngitawuvukela amadlaromba ekuseni kangaka ahamba uyofaka liduku ngoba nyalo ngiyabona so nangingakafaki liduku angisimfazi awungiboni. Iduku lisho ukuthini khona emfazini? Lisho ukuthini? Umfati uma ungalifaka liduku mara hhayi wami ufaka liduku umfati. Umfake liduku umfati uyathwala umfati uyathwala buhle bomfati liduku buhle bomfati liduku mfati wokuhamba ngcono hayi mfati liduku mfati lirogo lihamba lishayisele etinyaweni hlonipheke imfombi hlonipheke make welikhaya kubonakala ukuthi hamba ngihamba namake welikhaya sitawuhamba nawe tinwele liphumele ngaphandle ngala ufake ijini kumanye uthethe konke lokudla kwakavilakazi unika wonke lo mphakathi lesihamba kuwo la sewufuna nyalo unabele asicabanisa nabobhuti bethu la ngaphandle ngoba batawubona le tinto esihlalele nani la ngoba nina nifuna ukukhipha nyalo faka liduku umfati ufaka liduku umfati ufaka lirogo. Ngifila ngathi yangigandelela ngathi angina freedom of movement, freedom of phila, freedom okuba happy yokuba ngimi. Ngasoloko ngingenelele liduku leli lakho angisho nangiphuma ngizale mbathi iduku lakho uneduku ukuthi nawe ungibone la ngendlini ukuthi nginjani. Hawu. Aseke ungimele-ke freedom fighter. Sengikhulumile ngicedzile mina ngingibabe Vilakazi lo wahamba wayokhipha tingoma takhe lekhaya mangiseliduku akube liduku banye abafuna bo-freedom funa baye emzabalazweni bagijime bovota isikhathi sokuvota vele nyalo bakhona bo-MK nabo-ANC votana mfati uyathwala thwale mfati abisho uyakubo awuya akho umngami Mathusa umhle njani uyabona nyalo ngisho na Beyonce akaliboni elidlalayo akaliboni nix akaliboni vele nje lobuhle nje buvele ukuthi multiply by 100 hayi Nkosi yami inyanza leyo Jehova ngiyabonga Nkosi yabo ngilokhu mina engakudeka-ke hhayi labo chikhothwala la songifethela dwele la sidlani namhla sidlani Angazi. awathi njani ngoba unelikhishi
ikhishi lakho phela ufuna kwathi wena. Nawe ungangena ekhishini. Wendani ekhishini ukhona phela wena. Make sidlani.